Bueno, mis amigos de YouTube, en esta ocasión nos llegó esta depiladora y lo que nosotros hicimos fue verificar cada uno de sus piñones. Como pueden apreciar, uno de ellos está bastante estropeado, el otro está en muy buen estado. Y pues lo que nosotros siempre decimos, hay que verificar cómo desarmarlo, ya que uno puede dañar algún trinquete. En este caso tenía un alambre, una especie de alambre que funciona como trinquete para sostener una de las piezas. Como sugerencia, siempre que vayan a desarmar algún aparato, algún equipo, alguna cuestión, pues importante verificar primero en YouTube o en algún sitio del fabricante cómo desarmar la parte. En este caso pues vamos a extraer ese piñón que está bastante estropeado. Esto a raíz, me imagino, de ya el tiempo y el funcionamiento del mismo. También pudo haber sido otro factor, como esa piecita de extraer, generalmente uno como usuario pues no tiene cuidado. Y si vaya que está bastante estropeado este piñón. Y lo que vamos a hacer es quitar ese pin para poder sacar ese piñón, eso sí, con todo el cuidado de no irnos a picar. Es bueno tener herramientas adecuadas para desarmar. En este caso pues utilizamos un pin para sacar la cinta del celular, pero también hay destornilladores especializados para lo mismo. Y como pueden apreciar, está bastante estropeado, está bastante dañado el piñón. Y lo que nosotros pues como siempre es hacer y reconstruir y diseñar esta pieza, realizar el modelo 3D. En este caso utilizamos Autodesk Inventor, pero lo estoy visualizando en Rhinoceros. Ya pues es a gusto del programa que ustedes desean usar para modelar este piñón. Para su posterior fabricación utilizamos una impresora de la marca Photocentric. En este caso utilizamos este tipo de resina y pueden ver la ficha técnica como tal. Tuvimos un inconveniente, pero al final del video les voy a comentar cómo solucionamos este inconveniente. Y así nos quedó este hermoso piñón. ¿Cómo les parece? Y siempre que desensamblen alguna pieza o la vayan a ensamblar, verificar cada uno de los componentes que vayan en su sitio adecuado, tal cual como lo quitamos. Es decir, por ejemplo, si nos queda alguna pieza invertida, pues obviamente el funcionamiento no va a ser igual. Por eso es importante verificar todo eso. También obviamente hay partes que no es necesario desarmar. Y en este caso lo que hicimos fue aplicar un poquito de aceite y aquí hubo el problema.
El inconveniente es que este tipo de resina reaccionó con este aceite 3 en 1 y prácticamente el piñón se desintegró. Nos tocó y tuvimos que fabricar uno en material PLA para resina, y también pues obviamente podríamos utilizar la tecnología FDM. Sin embargo, cuando es un piñón demasiado pequeño, pues ya nos toca recurrir a lo que es una impresora que nos fabrica la pieza en resina, que son de mucho más calidad. Entonces aquí pueden apreciar, quedó súper bien, nuestro cliente se fue satisfecho y muy contento con el trabajo. Pues la idea de estos videos es mostrar cómo pueden solucionar ustedes mismos en sus impresoras, en sus programas de modelado. Y espero este video les haya gustado. Suscríbanse, apóyennos para poder seguir subiendo material que les ayude en alguna necesidad. Saludos y bendiciones. El Creador los guarde.